guys. Ito guys, oh. Lutuin ko tong paksiw. Guys, lutuin ko tong paksiw. Wala. Paksiw ito guys. Pang paksiw. Lutuin ko tong paksiw guys. Lulutuin kong paksiw. Mahal pala dyan. Binili ko ito guys. Binili ko ito. 50 ito, 50. Lutuin itong paksiw. 50 lahat ito. 20 pieces. Paksiw. Paksiw, paksiw. Lutuin kong paksiw guys. ₱20. Manamsi. Manamsi. Sa amin sa Aklan, manamsi. Dito, tabagak sa Kapis. Tabagak. Tabagak. Tabagak, tabagak. Lulutuing paksiw. Ito na guys. Bye guys. Love you.